Apapa mukaona mmene timafotokozera dzulo lija, timafotokoza kuti adayamba pang'ono-pang'ono ndipo target yawo sinali ya mkazi yekhayo iyayi, koma kuti idali yoti banja lonse alisokoneze. Koma sizikanangotheka kufikira kumeneko chifukwa anthu akanazindikira kuti izizi ndiye ndizononga chani, ndizononga manja. Ndiye adayamba ndi nkhani yoti mkazi adzikavota, apatsidwe ufulu wovota, komanso mkazi adzikhala ndi position kumbali ya ndale. Kenako zitachoka pamenepo pamene pamabwera nkhani yokhudza equal payment, mwamuna ndi mkazi adzilandira mofanana, komanso onsewo adzigwira ntchito zimene zili zofanana. Yani pasakhale kusiyana pakati pa ntchito ya mkazi ndi ntchito ya mwamuna, komanso pasakhalenso kusiyana ngakhale mukavalidwe kamene. Fake mudzaone ena amavala matrauza zimene mbuyomo zinali ngati malawulo. Kenako atachoka pamenepo anabwera tsopano target pa mkazi, kumamunena kuti mkazi amene akungobereka ana iyeyo ndiye kuti watenga ngati imene ndi occupation yake, basi kumangobereka ana ngati mukagulitsa. Ndiye akazi amapezeka zoti amba kumazipatsa limit ya ana. Mbuyo mwazungu amakhala ndi ana odutsa 10, kumabereka mkazi mmodzi mwina ana 12, ana 7, ana 8. Mukafufuza amene panopa akalamba awazungu mwapeza kuti anachokera mbanja lomwe ali ndi masiblings ambiri. Ndipo ena mwa akazi amene adali patsogolo ndi feminism nthawi imeneyo analinso kuti manja awo anali akuluakulu. Mwina kupezeka zoti ni mmodzi mwa amayi amene ali ndi masiblings kaya ndi 8 or 9. So targetinso yawo inalionera kuti apart from kumutulutsa mkazi mnyumba, amafunanso kuti asamabereke mkaziyo ana ochuluka. Ndiye zimakhala zazonera kuti limit yawo mwana mmodzi ana awiri, akachuluka atatu. So atalimbana ndi gawo la uchembere ndi pamene amabwera tsopano kupangano attack the whole family. Nkhondo imeneyi imene amamenyera ufulu wa akazi, muona kuti pakadali panopa yasanduka nkhondo yolimbana ndi banja lonse. Akhale makolo achikazi amene akuchita kampeni imeneyi, omwe tikhoza kunena kuti ali ndi mwana mmodzi, ena mwa yomwe ali ndi ana awiri amene ali patsogolo ndi feminism, amavomereza ndithu kuti feminism yaononga manja ambiri pa dziko pano. Tikabwera mmodzi mwa amayi amene ali okhudzidwa pambuyo poti apanga zawo zosokonezazo ndiye pano pakukhudzidwa, yemwe ndi Stephanie Kunz. Ndi mmodzi mwa akazi amene adali mu kampeni ndipo adalemba buku lotchedwa The Way We Never Were. The Way We Never Were, American Families and the Nostalgia Trap. Ndiye ndi mayi amene ankalemba kaposti kamene kadali mu Washington Magazine kaidali Washington Post. Adalemba mmenemu kuti panopa sitingakwanitse kukonza chikhalidwe choyenerera mdera mwathu, meaning kuti ana, because they were growing up without proper care yochokera kwa mayi, kuti mwana wamkazi akuyeneka kumapanga izi, mwana wa mwamuna akuyeneka kumapanga izi. Mayi analibe nthawi imeneyo. Ndiye pachifukwa chonena kuti anaja amakula without guidance yochokera kwa mayi komanso yochokera kwa bambo, ana amenewa anakula mosokonekera. Ndiye dera linapezeka zoti laonongeka. Mupeza kuti ma high rates of achinyamata amene amagwiritsira ntchito ma drugs mwapeza ali kuti ali ku America. Prostitution high rate iliso kumeneko. Umbava ma high rates aliso kuti kumeneko. Zonsezo
zidali kuchokera mu kampeni imene amapanga nakasiya amafuna kuti mayi atuluke pa nyumba. Ndiye mayi anatuluka pa nyumba, ana aja anasowa waphunzitsa. Ndiye ana aja amakula without proper parental guidance. Ndiye akunena tsopano kunya kuti panopa sitingakwanitsenso kukonza chikhalidwe choyenerera m'madera mwathu. Ndipo sitingakwanitse kuwalangiza ana athu amene ife tabereka tokha. Ngakhalenso kutsutsa malingaliro athu omwe akukana kuti kuyesetsa konse effort iliyonse pa nkhani yokhudza kukonza society, nkhani zokhudza kugonana zimoyenerera, komanso chisamaliro chimene mkazi angachipeze pamodzi ndi ana, zonsezi zikuyenera kuchitidwa kudzera mu banja limene lagona pa chikhalidwe, traditional marriage. Because mkazi kuti asamaliridwe bwino angasamaliridwe only in a traditional marriage. Komanso ana kuti aleredwe bwino, ana awo amene wangaleredwe only in a traditional marriage. Mukapita kwa America mupeza kuti munthu akakalamba sakhala pa nyumba, amakamuyika ku care center imene akuti kusamalira nkhalamba. Molomoti nkhalamba zimene zozo zikhale pa nyumba ziziwalangiza ana awo chikhalidwe choyenerera, zimenezo sizimachitika. Kuteko kwa Afrika kunoku ife tikamakhala azigogo athu makomo tizipanga alhamdulillah. Agogo amene achawo ndi amene ali ngati mtsamiro wa society. Koma ku America agogo akumayika kuti kukea kumene akumalandira chisamaliro ndi manesezi kandi ndani basi. Ana akumangopita kukapanga visit agogo. Kukapanga visit kuti ku center kumeneko. So pachifukwa chonena kuti society yawo inafika pamene papa ndizovuta kuti aibwenzeretsenso mmene idalili mbuyo. Palibe dziko lomwe limasisita ndi kufungatira kampeni imene iyi yokhudza feminism kuposa America mwina ndi maiko ena ku Europe. Koma amene ali pa forefront ndi ma Americans. Koma mukapita maiko amene wawa mudzapeza kuti chiwerengero cha manja amene akuta chikuchuluka. Every year ma divorce rates akumakhala kuti akungokwererana. Ngati mbuyo mwana ali ma percentages ochepa panopa mupeza kuti they are doubled or maybe tripled kumene. Ngati nali 10% panopa mwina ndi 30% ma divorce rates alipa, ndipo ali ngati kuti pa mpikisano omathetsa maanja. Ndipo ndi maiko amene akusungira ana omwe alibe bambo awo. Ndi ana amene wakungoleredwa ndi mayi awo, ndipo anawa akumabweretsa mavuto ambiri m'madera awo. Mpakana boma la America lipira adono ngati pano pazika dalipobe, koma mbuyomu lidakhazikitsa payment ya akazi amene ali ndi ana koma alibe amuna. Payment ya masingle moms amapita kuboma ndipo akalandira anali ngati pa payroll. Kukhala ngati nawo sakugwira ntchito ya kuboma. Ndiye chimene chimachitika njani? Akazi ambiri they were just having my babies ndipo samafuna kukhala ndi ma husbands. Amangopita kukatenga mimba ndikumakhala pa nyumba. Akabereka ana akufuna support ku government. Ndikumanena kuti mamuna wanga anani tawa ererere zambirimbiri. Pamene zinthu zanazi amadala okha ndicho tikachotazilandira cha care from boma. So ngati boma likupanga promote zimene mukuona ngati ndakazi angati amene angamakhale kumangotenga mimba ndikumakhala makomo ndikumalandira chithandizo. Kungolera mwana popanda babo boma kumakulipira. Ndiye mukuona ngati ndamayi angati amene angapange zimene. Ochuluka. So you'll find out kuti America ili ndi amayi amene ana amene ali nawo amuna okwanira 5. Uyu bambo wake ndiye na uyo bambo wake ndiye na uyo bambo wake ndiye na uyo bambo wake ndiye. Pamene mbuyomo ana 5 amakhala abambo mmodzi. Lero ana 5 mayi mmodzi abambo otani osiyana. America imene imanena kuti ndiyo tsogolayo. Ndiye pali mlembi wina amene ali Robert kazina ndi Shifa amene analemba buku la Feminism the Noble Lie. Feminism the Noble Lie. Adafotokoza mmene mukuti munthu akonza kutsindika kupanga argue mosakayikiranso ponena kuti banja la ku America lidafa mwachilengedwe.
American family died a natural death pamene feminism idayamba kuombera target yawo kubwera kuti ilimbane ni maanja. Pamenepo ndi pamene banja la ku America lidatani lidafa. So tikabwera pakati pathu tipezanso kuti maanja ambiri akufa mwakachetechete pamene mkazi watuluka nyumba mwake. I'll give you examples. Mkazi akumafuna kukhala mtsogoleri wa mwamuna nyumba, chinthu choyamba ndimenecho. Akufuna kukhala mtsogoleri chifukwa chani? Chifukwa choti akugwira ndalama zambiri kuposa mwamuna. Anti awa ayamba kugwira makobiri ndiye akudzitenga kuti sangalamulidwe ndi mwamuna amene ali oti ndalama zake ndizochepekera ndiye. Antiwo akulandira mwachitsanzo 300,000 Malawi kwacha. Mwamuna amene wakwatira anti amenewa akulandira 100,000. Pamene kuti pali difference yayikuleti. Ndiye pachifukwa chonena kuti antiwo akulandira ndalama zambiri, mwamuna uja wakandalama kochepa kaja akauza zoti ndipangireni zakuti. Anti amene akumayankhula cha sindingapange ine zimenezo. Ndimazigulira ndekha zovala, nsapato ndimazigulira ndekha, ndimazigulira ndekha zoziphodera, ndimatere ndiye inu bambo libe nyone mmandipangira. Ndiye poti kuchisilama kunena kuti mwamuna amene amamusamalira mkazi wake, mkazi amumvere chifukwa cha chisamaliro chimene akulandira kwa mwamuna amanamizira ndi zimenezi. So muona kuti choyambirira chimene mkazi akumachita ndikufuna kukhala mtsogoleri mu family mucha. Ndiye mudziwe ino akazi kuti nyumba mmene mkazi akufuna kukhala mtsogoleri, mwamuna amangosankha kukhala chete. The moment mmene mwamuna wasankha kukhala chete, nyumba imene yawola basi. Ndipo amuna wozindikira samampatsa mkazi wawo ufulu wopanga chilichonse chimene akufuna. Mayi panopa ndi decision maker. Kutero kwa amuna ambiri mukamangoona akuyenda kunja kumusamaone ngati ambiriwo ndi azibambo makomomo. Ambiri makomomo ndi azimayi. Ena amwana amati ali under political government. Chifukwa they cannot make my decisions even kuti agule chovala cha mwana wawo. Mkazi anena kuti zovala zimenezo si zimene anawo amazikonda. Chifukwa chonena kuti she's the boss. Akumupanga lead ndani? Mwamuna. So mudzaona kuti amuna ambiri lero lino they can't even kusalale yawo ichi take kandrama kena kake ndikugulira zimene akufuna. Chifukwa chake ndrama yonse akumata akaitenga akumakango apatsa abwana amene ali nyumba. Abosi lede. Kumuona mwamuna ndithu kukanika kugula zinthu zoti iyeyo pa umoyo wake zimuthandizira chifukwa akumuopa mkazi wake. Akamuyankhula zakuti. So akazi ambiri lero lino feminism ija yawapatsa utsogoleri nakasi zimene amafuna. Kodi feminism chimene inabwerera ndichonena kuti mkazi akhale pamwamba pa mwamuna basi. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an akunena kuti ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Feminism inabwera kunena kuti an-nisa'u qawwamati 'ala ar-rijali. Allah adayankhula kuti ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Feminism inabwera kunena kuti an-nisa'u qawwamati 'ala ar-rijali. Ndizimene wakufuna kuti akhale pamwamba pandani pa amuna. Ndiye amuna akupanga zimene mkazi akufuna, not mkazi kupanga zimene mwamuna wake akutani akufuna. So izizi zikubwera ifanyana akazi malomoti aone kuti kodi mwamuna wanga zimene amakonda ndiziti. Iwo akuyangana kaiza iwo kuti zimene ndimakonda ndiziti, ndifuna mwamuna andipangireni zimenezo. Ngati sandipangira zimenezo basi ndeti ndituluka nyumba ndizikapanga zanga. Mkazi akufuna kukhala mtsogoleri wa mwamuna, ndipo zilamulo zimene mwamuna akumapereka pofuna kuongolera banja sizikumatsatiridwa ndi mkazi. Moti mmene tikufotokozera kuti nyumba zambiri amuna anasankha kukhala chete chifukwa sakumveredwa ndi akazi awo amene akugwira ndalama uko akudzitenga ngati ndiotani ndiopambana kuposa mwamuna. Ndiye ngati amuna ambiri akukhalabe mu maanja ngati awawa akungokhalira chifukwa cha chisoni pa ana awo basi. Wallahi. Amuna amene akukhala maanja oterewa ndi mkazi ngati uyuyu akungokhala chifukwa cha chisoni pa ana awo, because they know kuti ana awo akungowasiya ni mayuyu, they will be misguided. Apirirabe amusamala mwanayo kandi anawo basi. Allah ndipo amuna amenewa aziwapatsa zabwino.
munene amini. Allah azawapatsa zabwino amuna amene fuka akukumana ndi zokoma koma kunja akusazionetsa. Lero lino gender violence ikumayang'anidwa pa mwamuna basi, koma zoti akazi sonawo sakumapanga gender violence anthu sakuzipa. And amene achulukanso kwambiri kuwazunza amuna ndi akazi padziko pano. In the name of chani? In the name of equality. Muona kuti mulandu umene mwamuna wammenya kofi mkazi umakhala waukulu, koma mulandu umene mkazi wammenya kofi mwamuna sumakhalanso mulandu, sumakhala mulandu olopa koti sangauta. Koma zoti amuna makomo makumamenyedwa anthu sakutani sakumayankhula fajana. Amuna usangaimbe foni kuimbira foni 997, amuna usangatuluke nomwaka kamba kunja kuti amwene akazi angani me amangobirika, koma akazi kungomtsina koka ngani imene ikafika mpaka nakuti kwa Nkhoswe amandizunza ine amene ndi mamuna wankhaza. Koma kodi nkhazazo zikubera bwanji amene akumaziyamba nyumbamo ndi mkazi kubereka, mkazi kukula mtima fajana akufuna kukhala mtsogoleri, afuna kukhala mtsogoleri. So ka element konena kuti mkazi agonjere pamaso pa mwamuna, wallahi masiku ano kakutani kakuta pang'ono kakuta ndithu pang'ono. Ndipo feminism yo limene kupangitsa zimenezo. Choncho ngati tikufuna kukonza manja athu, choyambirira tivomereze kuti feminism ndi nthenda yayikulu yomwe gwero lake ndi kumuvulaza woyitengayo, woyitsatirayo, woyichitayo, woyipanga sapoti. Tikuyeneka tivomereze zimenezo. Ngati tikufuna kuti manja athu ife asilamu akonzedwe, choyambirira tivomereze kuti feminism ni nthenda ndithu yayikulu imene yemwe yamugwirayo imamuononga kwambiri, ndi ikamuononga yeyo imaononganso amene amuzungulira. That's why mkazi akangoonongeka mkazi, family yonse imakhala yatani yaonongeka. Chifukwa chake mwamuna adzilimana ni mkazi sangatukuke mwamuna otero adikuka bwanje every time akungolimbana ni mkazi wake, ziteka sosateka. Ndipo tikuyeneranso kuvomereza kuti feminism yasiya manja ambiri ku west, right? Yasiya manja ambiri ku west akulira chifukwa anaphwasuka. If you go pa social media kumalira ndithu mzimayi wankulu kumalira mwatusa misozi pa phone ali mugali moto yake akulira akuti ine nditani amuna osakungo ndithawa ine ndineni mamuna amene anali woyambirira anali mamuna wabwino. I remember I was watching a video nake chizimayi chonenepa chikufotokoza kunena kuti ineyo ndikunena zilizoona musaseke, ineyo ndinaluza mamuna wabwino kwa basi. I took my husband for granted. Imagine ndimalephera ineyo amayi wakutero eti anandi galimoto amalephera kukathira mafuta mu galimoto amakathirira ni mamuna wawo anyamula galimoto apita ku filling station iwo amati gas station akathiritsa abweretsa galimoto ikada apitisa ku wijeni ku car wash akaitsukatsuka ambweretsera kuisamala samala. Mamunayo amaphika kumapika simmatero kuti mamuna wachikondi ndende amene azikulandira ndikupika mmatero kumene ndi mamuna amaphika abwera kuntchito aphika pena akaona kuti iwa topa akachita kukagula kuti kukagula ku restaurant. Okay, so amabweretsa zakudya ngati akuona kuti watopa zochokera ku restaurant. Amayiwo palibe chimene awatani amachita nanga sakugwira makobiri ndi a feminist. Feminism yapatsa empowerment, ali ndalama, she can do whatever she wants. Ndiye ulendo wina anamba kumamushatakula mamuna uja ati fayani sana tsunge galimoto yake, chifayani sana katire mafuta. Mamuna nyoda ine ninatopa iweyo umeneka kupangaso zimenezo si galimoto ndi yako.
kusapanga ine leti weso sapanga kazi uja mpaka na kasimo issue ngati kamene kakukulitsa mpaka na banja linata banja latha mai acha pamene anamba kuumana ndi reality amaphika okha mabiru amene mamuna amapereka si mamuna wasiya wamba ndi anazoona kuti zinthu zijaza kula mpaka nakasala kawo kusika makwaniranso kuzitani kuzisamalira nawa kwera pa social media ndikamba kumadandaula mamuna uja matusa misozi nditu madandaula mamuna uja ati ni mamuna amene ni mamuna wabwino ndipo sinzapeza so mamuna wabwino ngati amene kuteko panopa kungonene pako ndikunene pako pasi kusowa chochita fasana lonene pako likatupikao kanali kabwino koma panopa ndai imene amakapanga mafizo ija samathamanga kumapita kumajimu kumaka kumana ndazi muna amene kwa kumajimu akatera zitamanga museumu wavala vati matrauza totina tijaponi sambina basi amuna basi iwo kumava kukoma pamene pacha ala amuna amene akutani akundifuna ndine important than amuna anga so amuna amene oso panosanga mutsatira chifukwa ndai imene mayi akupita kujimu alibize kusamala chani ana alibize kumapikira ana alibize akumafika kunchito atatopa so wallahi Allah ndio zindikira mkazi ni mamuna na ndawiro usiyana mphamvu zimene anatipatsa ifeyo ni mphamvu zimene anakupatsa ninu zosiyana ife tikoza kupanga zinthu pa nyumba osatopa ndikapangaso zinthu kunchito osatopa koma ni sizingatheke zimene sizingatheke kugwira ntchito pa nyumba ndikumapita kunchito ndikagwiraso ntchito somwe chilimikaso zosatheka that's why ndimanena kuti mkazi amene akugwira ntchito amapanga compromise banja first zingatheke kuyendetsa bwino banja kunchito sono kubakendetsa bwino chimodzi mwa ziwiri zichitani chivulala so mayi amene akulira cha mesa anazivuta okha anasokoneza banja lawo okha so ndi akazi ambiri amene mukapita pa social media muamva akudandaula komabe ena sakumva zitsanzo ndi zimenezo koma ena sakumva ndiye muona kuti independence imeneyi ikuayika mavuto akazi amene analika losangalala koma panopa akutani akudandaula ngakhala atsikana ambiri inuyo mudavomereza muitano umene wa feminism omabwera ku sukulu kuti mupeze maphunziro amenewa ndiye mudzakhala odziyimira panokha mudzagwira ntchito inuyo ndiye ena amene ali kunjako simungatsutse chilungamo choti mumamfunabe mwamuna ni ndani mwa inu amene adzafe osakwatiwa mwa inuyo ndinda palibe reality inuyo mumakhalabe ndi khumbo loti mudzakhale ndi banja mudzakhale ndi ana koma zimene zoti sizingazatheke ngati inuyo mutazakhalebe ndi mtima ofuna kulamulira chani mwamuna chifukwa banja ndi zimene mukupanga apa nzosiyana banja ndi zimene mukupanga apa nzosiyana mukakapita ku banja inuyo ndithu mukafuna kuti mwamunayo akutsogolereni mukakafuna kuti mwamunayo mumutsogolere banja limene likati apo ayi banja limene likaphwasuka mwamuna azikapanga zake ni muzikapanga zake muzikangokumana nyumbamo ngati mamesho basi serious muona kuti anthu amene akuzindikira zakuyipa kwa feminism akudziwa zoti imene ijayo inali kampeni yolakwika kwa basi inali kampeni imene anthu adayilandira koma osadziwa machani ma negative impact yake amene lero lino akuoneka ndiye pambuyo poti ambiri tagwera msampha umene wa feminism panabweranso msampha wina womwe udali woti akazi atha kukhala ndi chilichonse paokha yani independent womanism iwe as a woman you can depend on your own mamuna alibe ntchito so timadabo kuti inu mukuti ndinu independent woman mimba imwetenga kuti independence mimba imwetenga kuti inu Mariam inu feminism wallahi ndiyolepera singampange mkazi ukhala independent kwa mamuna zosatheka kazi afuna asafune olo amene amati ma lesbian wallahi zitsiru za zimayi zimafuna be mamuna muziloza kuti izozo ndi zima lesbian koma zili ndi pathupi yanu pachokera kuti munena kuti chabwino artificial insemination
koma masifemu amene achokera kwanda mesa ni kwa mamuna palibe mkazi wazikula pasibana amene apanga produce masifems ndi mamuna basi. So sizingatheke mkazi kukhala independent wallahi kupatwa kuti shaitani wakunamizani ndipo zimenezo hivi ni reality ndizosatheka. Ma lesbian omwe akumafuna amuna, hivi ni magay amene akumati magay akumafuna beja mkazi. So reality yake ndio nena kuti mkazi amene akufuna kuti akhale mkazi wabwino amene akhale pati pabanja akhazikike pamenepo adzilera ana ndikusamalira chani ndikusamalira mamuna wake. Anthu amene adawerengera kuona body count ya mkazi ni mamuna pa kazi angapo amuna so angapo ndiye amafunsa inu wagona ndamuna angati azima inu mafotokoza amuna unawafunsa ni magona ndakazi angati mafotokoza situnena kuti ndiza halali koma tikunena kuti reality akazi amene agonana ndi amuna ambiri tikawerenga kuti awa agonana ndi amuna angapo value yawo makhala yotsika mukaonekedwe komanso muchikhalidwe. The more kaza kugonana ndi amuna ambiri kaza amene amapezeka zoti value yake ya uzimayi imatsika mwe amakhala ngati mwachimuna amuna yeye chifukwa zimene zonzochita amuna zogonana ndi anthu ambiri zonzochita ndani amuna. So muona kuti thupi lake limakhala lotani losaoneka bwino chifukwa chani fere kuti thupi lake limakhala likutha ndi amalipanga ano zimene amalipanga zokani masajale kandi zima cosmetics zambiri samaoneka somene amaonekera mabwino pamene mamuna amaoneka chimodzimodzi olatagola ndaka za 100 aoneka mosatani mosasiyana mkazi agona ndi amuna 100 saoneka somene amaonekera mbwe chinkhope chake chikalamba. Serious, this is the reality. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala pokupangani inu azimayi kuti muzikhala pa nyumba amadziwa kuti mukakatuka kunja value yanu ngati mayi olemekezeka pamaso pa Allah imatsika. So Iblisu nyu kuti Allah popereka lamulo ili amadziwa kuti mkazi alemekezeka nawo ni muchotse kulemekezeka kwake ni mutulutse muti nyumba. So independent humanism inabwera pambuyo paziti pazimenezi somehow tikadali nawo mpaka napano koma somehow ndiovula zamayi kwambiri chifukwa chonena kuti kukhala inuyo odzimira panoka sizi kutanthauza kuti zonse muzichita benoka zosatheka. Choncho mayi ogwira ntchito adayamba kukhala mu mpanipani wofuna kuyima payeka pamene ankaona ndi kumamva kuti akazi omwe athetsa manja awo akukhala motani mosangalala. Izi zamazimva kuchokera kuti kudzera mu newspaper kaya kuonera pakanema komanso even kumamvera pa wireless. Koma chimene iwowa adapusitsika nacho ndi chakuti izizi ankayankhula akaziwa zinali zapagulu chabe basi. Zimene akazi amayankhula zinali zapagulu. Kumbali adali akazi osweka mitima komanso okhala mu nkhawa zambiri nthawi zonse. Akazi amene amapanga zimenezi. 1 chifukwa chake anali akazi otopa. Muchilengedwe chimene Allah amulengera mkazi kugwira ntchito kuyambira mamawa mpaka na madzulo. Akazi amene anali oti amakhala otopa nthawi zonse. Thupi lawo linamba kubwera mwachani mwachimuna. Kwa zaka zochuluka akazi amene adasankha kusiya manja awo ndikupanga zimene zizizi zonena kuti chilichonse ndizizipangira ndekha. Chimene chinachitika ndi chani? Malo moti akhale ndi zonse like having it all. Sipa chizungu amateret having it all idasanduka losing it all. Having it all, independence imene mkazi amayifuna yoti ine ndizikhala podzimira ndekha. Anakhala podzimira okha koma ali okha. Anakhala odzimira pa okha koma ali okha because they lost everything. Banja limene linkawapatsa ulemu lidatani lidata. Ndipo adasanduka akazi ongogonedwa ndi amuna odziwa kunyengerera. Agonana nawo because they want kuti apange promote panchito. Amavomereza mesa afuna promotion. Simunamve pa kwesko mupompa no kwejenko kuti akazi ena amene akulemedwa ntchito kumapangidwa promote ambiri kumene kwakupezeka zoti akutani akugonedwa. Ku police human resource department bwana kumene kuja suja amafotokozera kuti wagona ndi akazi 50. Akazi 50 onsewo
amafuna kuti ana awo alowe mu system, ena mwa iwo amafuna kupangira chani promote. So pamenepo ulemuso ulipo, pamene ulemu palipo, ndiye akakhalaso akazooneka bwino kunchitoko, bwana akafuna kupanga promote amafuna agonane nawo. Akafuna kuti bwana aende kupita ku field amatenga amene muti auzinga ndipangira zakuti akudziwa kunena kuti amene afuna katani. Ndiye amuna odziwa kunyengerera mkazi anapezeka zoti apeza chani, apeza pochotsera zilakolako zawo. So these women became public property. They became public property. So mkazi akangoyamba choncho basi amakhala chinyama. Hule wogwira ntchito, hule osamba, hule tisowa kubala okaka. Mahule ena kumasamba kuchokera nyumba mwaomo ndikumakapita kuntchito. Ndi akumakhala kugwira ntchito kudaba kuti munthu zimene akuchita zosalongosoka koma kuti ndi abwana kumeneko. Ukakhala kusukulu ngati kuno ndiye kuti akonze bwino basi akugona ndi ma lectures, magrade owapezera pa bedi, upgrading ya ku office yoipezera pachani pa bedi. Zimene zikuchuluka masiku apo, ambiri amafika ma position amene aja chifukwa choti apanga zinthu za haramu. Chabwino olokata khala kamodzi kokha koma sana pange za haramu. Fena amanena kuti nango panga zimenezo kamodzi ndisakuzindikira. Pano basi ndizapangaso zimenezo ya. Koma saa ali pamene wewe chifanya zimenezo. Mupeza organization yangolemba akazi okhaokha. Kudaba kuti mmene mukungolembera akazi mukuliba amuna kunja kuti mualembe. Chifukwa chani? Bwana ameneyo ndi wanchiuno. Amafuna zimenezo basi. So ena mwa iwo adasanduka mashuga mama. Amene amagonana ndi tanyamata ndipo amatilipira ndalama tanyamatatu. Ena mwa iwo amapanga zibwenzi ndi amuna apa banja. Anachoka mbanja lao kulithetsa banja lao ndi ufeminism wao, ndiye akupanga ubwenzi ndi mamunanso apa banja kale. Simisala nini? Kulisiya banja lao labwino bwino ndi kumakalimbana ndi banja la mamuna wina amene ali ni mkazi wake okhala pa nyumba. Mesa ndakazi ake amene amakhala kuntchito wakupanga zibwenzi ni mamuna wasiyanda mkazi wake kunyumba. So iwo paoka sangakhale independent. Pambuyo pa izizi they realized kuti feminism ndi chinyawu chimene chili choopsa kwambiri. Koma zimene zanapanga atakula kale atatha panopa they can't go back. Aliwokaoka opanda wasamalira. Kudwala kumavutika mkazi, kudwala kumachita kuita na azibale yake. Bwera mzani samalira. Munthu anali ndi ana, anali ndi mwamuna. Ana awazindikira kuti chimayi ichi ndi chimayi choyipa kwa basi. Atha. Or they have chosen kuti azikakhala ninda ndi bambo awo. Ndi feminism imene iyi tisanene mobisa chilungamo ndi chakuti mkazi wa pabanja amene akugwira ntchito amavutika. Mosafuna so kutsatira. Mkazi wa pabanja amene amagwira ntchito amatani? Amavutika. Musagone ine. Abwera ukalasi musagone. Mukumvetsera? Kumvetsera amene unu kwabodza. Mkazi amene ali pabanja ndi kumatuluka nyumba ndi makagwira so ntchito amavutika. Chifukwa chani? Iyeyo amakhala ngati akugwira ntchito ziwiri. Ntchito yoyamba ndi yapa nyumba, ndipo ntchito yachiwiri ndi ya mu office kumene akupita. Komanso sayiwalanso pambuyo kuti mkazi amene amavutika, mwamunanso naye amavutika kudzera mu zimenezi. Akazi ambiri ogwira ntchito amakhala wotopa. Choncho kukwaniritsa banja ndi ntchito za pakhomo ndi kuyang'aniranso mwamuna zimene mwamuna akukhumba zimakhala zomuvuta mayi amene. Mwamuna masiku amangodutsa asanakhale malo amodzi ndi mayi amenewa akuti akudikira Saturday. Ndikuti Monday to Friday amene amakhala abwera atatopa. Zabanja ndi Saturday. Weekend. Nanga tsiku losabwera otopa. Abwera so madzulo atopa.
kazi kutuluka panja ife zimene timakumana nazo amuna zosiyana kunenedwa mwina ndi mabwana kuyankhula na mwina makastoma na mosakhala bwino mwina tsiku limene business osayenda amene timayembekezera zonsezo zimene zimakhala kuti zikuzungulira mwa ife ndi nkhawa zokhazoka ndiye zimenezo muzitenge zikhale pa mkazi yemwe alofoka kale ndiye azibwera kumene kwalatidwa ndi bwana ake ena amalephera kudya nsima kumene kuja anapita kukaya kuti kutali abwerako kumene katatopa ndiye mwamuna akunena kuti ine ndikukufunani usiku avomereza savomereza ngatanga avomereza monyinyirika ndiye pamene pachichitika ndi chani ngatanga kane usiku usi akutemberedwa ndi angelo si angelo soka Allah amayamba kutemberera ndi Allah amutemberera mkazi amene usiku wonse angelo samutemberera ndiye amutemberere masiku anga 5 pa wiki iliyonse 20 days pa mwezi 20 days yonse akumanghala matemberero chabwino chilipo. That's why muzaona akazi amene are not successful when it comes to ubale wao ndi Allah ulikutali kwambiri chifukwa Allah wakwira ndiye pa chifukwa ichi chimodzi mwa ziwirizi chimapezeka kuti chikuvulala. It's either livulala ni banja kapena ivulala ni ntchito. Mkazi mobwerenza sali ofanana muchilengedwe ndi mwamuna ndipo sadzafanana ndi mwamuna mpaka nakalekale. Kuma kampeni ya feminism yamufananiza mkazi ndi mwamuna mphamvu ndi maganizo. Allah sangakhale osadziwa kupanga mkazi m'bwalo la milandu kuti payekha sangakhale mboni. Allah simbuli ndi wodziwa ife yena amene anatilenga ifete ndipo nena kuti mkazi ni mkazi awiriwa ndi amene angakhale mboni pa bwalo la milandu amadziwa zoti mkazi ndi ofowoka mujani mukaganizira. Tikabweranso muchilengedwenso mkazi ndi ofowoka mphamvu alibe. Allah subhanahu wa ta'ala Maryam mugizwa nkhani ya Maryam mai yake Hanna pamene ankapempha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ankapempha kuti ampatse mwana wa mwamuna ndicho linga yota azikayang'anira cha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala yomwe ili Baitul Maqdis. Ndiye Allah atampatsa Hanna imraata Imran kumpatsa pathupi ndikumuwuza zonena kuti uli ndi pathupi wa mwana wa mkazi anayankhula kunena kuti cha walaisa dhakaru kal untha ya Allah sali ofanana mamuna ni mkazi ine ndimafuna mwana wa mamuna kuti azikayang'anira chani nyumba yanu. Ndiye wina lero linazanena kuti mkazi ni mamuna ndofanana. Maryam atabada Allah anampatsa utumiki ngati sada mpatse utumiki koma kuchokera kwa Maryam ni mmene Allah adatulutsa mochani mtumiki yemwe ndi Isa ibn Maryam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala sadabweretsepo mtumiki wa mkazi ngakhale zimaanyasa ma feminist koma Allah sotani siolakwitsa Allah simbuli popereka utumiki kwa amuna Allah ndi wozindikira. Lero lino anthu akufuna kuti utsogoleri ukhale m'manja mwa akazi azitsogolera dziko lapansi. Tumiki ananena kuti anthu amene angatsogolere ni mkazi anthu amene osazapambana mpaka nakalekale. Tumiki wa Allah festiyankula zazo ndibe na ntchito because they come public ndikumana mwamuna imagine kakuti prime minister wa Canada kandi wakuti kumayankhula kuna kuti ineyo ndabwera pano ndikupanga represent of course ndikanabwera ndamuna anga chinthu chimwamuna chimene ati ndikanabwera ndamuna anga anu kumombera manja so chitsiru mene so anu ngatamela angatuze chani zokhuza kuopa alo sangatuze chine chilichonse wallahi sangani azingotika nkhira ife kuchionongeka ife ngati sitidziwa zimenezo tidzakhala anthu oluza mu moyo uno komanso moyo umene utani ukubwera. Anthu amene ife tikumatsatira anje akumayankhula atu mwanena kuti ineyo ndasiya amuna anga ku nyumbapo chimunthucho nchamamuna. So anthu kumombera manyanezo papa ndikumayembekezera kuti kwa anthu amene ungabwere zinthu zachiri za nzeru zosacheka azingotibwereserabe zinthu zotisokoneza ndipo ife ngati sitiwadziwa ndi kuwaphunzira ndi kuwapewa ndi kutsatira chisilamu wallahi tidzakhala anthu otani anthu oluza. Izizi zasekera ziziphunzireni koma zisakupangitseni kuti inuwe musakhala asilamu. Usilamu wanu musausiye chifukwa chaziti chazimenezi ziphunzireni koma musayiwale chani musayiwale cholinga cha umoyo wanu.
cholinga chifukwa ife tikamwalira sitikapita ndi madigiri kumanda ya tikapita ndi ntchito zathu zabwino kapena zoyipa. Pali hadithi yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kuti munthu amene amagwira ntchito zabwino akadzalowa m'manda mwake pambuyo poti wafunsidwa mafunso ndi angelo awiri aja kudzabwera munthu ooneka ndi nkhope yabwino kwambiri, nkhope yabwino kwambiri. Iyeyo omwe akamakamuyang'ana amene yooneka bwino akamufunsa kuti iwe ndi ndani, poyankha munthu amene akanena ndi ntchito zako zabwino zija. Ngati mukufuna kuona chimunthu chooneka monyasa atsatire nazo manda mwanu, ndiye muzikachiona chimene chocho every day, ntchito zanu zonyasazo atsatire ndani azo. Koma ngati mukufuna kuti inuyo m'mandamo mukamakayang'ana ntchito zanu muzikamwetulira chifukwa zikuoneka bwino, handsome, beautiful, gorgeous, super fantastic, muli monse mmene mungatchulire. Koma ngati mufuna muzikaziona ntchito zanuzo zikuoneka bwino, panopa ndi pamene mukeneka mutani muzikonza. Musanyengeke ndi akazi amene ali okanira makufara, amene cholinga chawo ndikufuna kuononga pakati panu, kufuna kubweretsapo chisokonezo basi. Zoti mwayo muli takwa Allah amene akudziwa. Koma takwa imaonekeranso mu ntchito za munthu. Akazi amene asokonekera kusochereratu koma kuti ndi asilamu ndikumafika pomayankhula kunena kuti ineyo I hate the law of Islam, zikufika pamene popa akazi kumayankhula ziti koma kuti ndi asilamu akuti akunyasidwa ndi malamulo achani a Allah subhanahu wa ta'ala. Sikufuru imene awawa amene ali shayatiniwa tikwafotokoza chonchi feminism ikuti tidziwe. Tikanena kuti feminism inabweretsa amayi omwe palibepo, tikutanthauza kuti pambuyo pa zonse zija metafotokoza zija, msampha woyamba unali womutulutsa mkazi nyumba, kenako msampha wachiwiri unalonena kuti mkazi akhale independent, ndiye msampha wachitatu unalonena kuti mkazi akhale mayi kapena mkazi akhale wife without a husband, akhale mother without children. Zimenezo zikubwera pansi chifukwa lero lino mkazi akumatha kumatchulira kuti amake uje, koma uchembere osaudziwa, kulera ana osakudziwa. Zoti amayi nthawi zina zake amatha kupipiridwa m'manja ndi mwana wawo, iwo zimenezo sakutani sakuzidziwa, fasa amalera mwana ndiwo. Kusambitsa mwana sakudziwa, koma kuti ndi amake uje. Mwana amasambitsa ninda mayi wa ntchito. Kusintha hivi ni matewera kumene olokuchapa matewera usakudziwa, amene ni mayi wangobereka akungokhala veso basi. Ngati mene Umar ibn al-Khattab adayankhulira, ndipo Umar sada nani, Umar adayankhula kuti pali mkazi amene ali wokhulupirira, ni mkazi wachikondi, ndi mkazi amene ali wobereka, komanso ni mkazi amene samalola kuti choyipa kapena vuto ligwere pa family yake. Samalola zimenezo, amalithandiza banja lake mu nthawi ya mavuto komanso mu nthawi yachani ya chisangano. Ndiye Umar anena kuti mkazi ameneyo si chisawa wakumpeza, ndi mkazi osowa kumpeza, muno mulibe muno. Mkazi wachiwiri ndi mkazi yemwe palibe chimene amachidziwa kupatulapo kungobereka ana basi. Palibe chimene amachidziwa kupatulapo kutani kubereka ana. Mkazi winayo ni mkazi amene uli unyolo womwe Allah subhanahu wa ta'ala amaukoleka mkhosi mwa mamuna amene wamufuna, ndipo amauchotsanso kuchokera mkhosi la mamuna amene wamufuna. Yani ni mkazi amene akumpatsa mamuna wake mavuto osiyana-siyana, chinkazi chosayamika. Ndiye mafeministi agwera pa number 2 number 3, pa number 1 ko palibe. Agwera pa number 2 ndi pa number 3. So feminism ikubweretsa amayi amene palibepo. Ndina akazi auje amuna anu ndo amasangalala. Mkazi muzimfusafusa, musamfusa ndi banja musanga munakwatiwa mumasangalala pa banja wayi, musamfusa zimene. Mumufuse kuti munakwatiwa amuna anu akusangalala
pamenepo pamene muda zavi yankho lolondo chifukwa mkazi amayembekezera kuti nthawi zonse azifusidwa kuti iya mwali pabanja pone mukukhalapo bwanji. Muone mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anapanganso zomwezo pofusa ndani anti yake Imran ibn Husayn munakwatiwa mayi amuna anu makhala nawo bwanji. Big question imaoneka nga ndiyo pheka koma akazi ambiri pembo ndizibwibwi zokazoka amuna anu akusangalala ndi inuyo ndi mayi poyankha nena kuti ine amuna anga ndimapangira chilichonse chimene wamandiuza kupatula zokhazo zimene sindingakwanitse kuyankha kwabwino mwene asati amuna anga amandipangira zili zonse zimene ndimafuna. So lero lino mupeza kuti tili ndi amayi amene palibepo analibe uyang'aniri wokwanira kuchokera kwa mayi yawo. That's why nawo sakufuna kupanga zomwezo padani panawo. Feminism ngati inamba pompa no inamba kalikale ka. So mwinaso enafe makolo wathu potibweretsa ku sukulu kuti feminism yemwe ili mwayo makolo wathu mukona katika feminism libe makolo wathu mesa makoza ni mumbikire sukulu mzakhale pabwino si feminism imene molomone kuti mwana wanga khala wakhalidwa bwino limasunga banja sangakuze ndi zimene akuza ni kuti cha pitani ku sukulu mudzakhale pabwino mamuna sakakuze ni chochita a feminist ndiye muona kuti mu kampeni imene ili samba wa number 3 chidali choti akazi pamene atuluka nyumba anaja kusowa wale right ndiye ana amaleredwa ndi boma bwanji anaja amapititsidwa masukulu ku sukulu kuja amene akwaphunzitsa nda aboma syllabus imene boma lapanga mu syllabus mulija zokudza kugonana. Lero lino mukapita mu buku la standard 3 life skills kumapeto page lomalizira musanagunde kuchikutiroko mukapeza amene popo ana standard 3 life skills they are learning about ABC: abstinence, being faithful to one partner, compromise. Mana wa standard 3 mana amene akulamota boma la Malawi tu sikuti so tipite kutali boma la Malawi musira basi iyo ya skulu yo akuphunzira za compromise, abstinence, being faithful to one partner. Zimene makolo mufuna kuti ana aziphunzira chifukwa kuti muli busy you don't know about that kumene mukukhala busy ndi career yanu anakuphunzira zachani zachiwerewere. Mwana akamafika standard 8 wagonana ndi amuna kayangati kapena akazi angati akamafika ku secondary za banja kuzidziwa kale experience alinayo kale ya kugonana alinayo kale experience. Pomafika ku college akhalanda experience dihuleka ifake mudzaona akapitana ku college makolo amene sakumatumizira anawo chisamaliro akumona ngati anawo kumakhala ku banja mwe kukumabwera tumabwana pa mijeni magalimoto ma Range Rover ma Land Rover ni magalimoto ena osadziwika bwino mainawo akumabwera ma Friday ndikumatenga ana kuti kumene kuti panopa ndi kubwera kuti akumagona even makwalala mpite ku Chancellor College agona yambiri mwachikandamu ena chabwino mu campus koma kumabwera ndi tugalimoto kumene kuti zozawatenga atsikana ameneyo kupita kuti ku weekend. Ana ameneyo ifeyo ngati makolo tizinyadira kuti ana ameneyo takonzera tsogolo tsogolo la takonzera tsogolo lanje mupite ma hostel mukaone ma hostel amadabu achi wina akugona pasi ena pamwamba pakuchita chigololo ku college zimenezo sizikuchitika avaso hijab sister amene akupanga zimenezo mina safari yako billahi ndamu nikapa zimenezo aziyambira kuti aziphunzira kundini makolo kumona ngati ana akapanga koza chani za ubwino akumanyadira makolo koma akanangoti angopita kukangomuona mwana oyo mwadzidzidzi akatusa misozi mwana hijabu savala amavala akabwera ku nyumba kwako kumene koko ndi mtsikana amene amuna akungolandirana akuchoka hostel ya uyu akupita hostel akuchoka hostel akupita hostel ya uyu mwana wa Nsilamu makolo ndimanyadira mwana akali kuti ali ku sukulu akupanga za chani za tsogolo amene akakabwerera kuchoka ku college akakabwerera akakhala angakalimbikitse anthu zonena kuti muzimopa Allah makolo ake angamaka apangire dua. So muzizindikira ino anthu muzilingalira Allah subhanahu wa ta'ala tipatsa ubongo afala taqilun kuti nusimungalingalire zonse zimene makufala kupanga ndi system yofuna kutiononga ifeyo anthu amene tili pa chikhulupiriro cholondo
koma ambiri sitikuzindikira. So mwana wa Islamu vala matrauza unyotsola ali college, anyamata ndi mowa mitundu ya mowa kuidziwa asilamu ameta mbali suta jamba suta madisco andi avinisa azimai anyamata auza akazi mchotsani mimba tsikana achotsa mimba kumeneko in the name of ujani freedom. Tikutsogola phunzira zatsogola tufuna lizakhale pabwino. Wallahi palibe kukhala pabwino kupatulapo kumudzi wa Allah mtumiki wake ndi dini l'Islam. Ndikumapanga zimene Allah wa rasulihi alamu kumene kuneni kutsogola. Sungatsogole ife yetu waphunzira kuchasa college ndi degree. Sungatsogole wechi fatu waphunzira ku polytechnic kaya mukuti kaya kuti olene aka university yo. Ngati yesuna phunzire za dini ndikupanga implement za dini iwe ndi otsalirabe. Ndio otsalirabe. Olota khatu kugwira ndrama za mtundu wake. Ndipo pali mawu amene amayankhulidwa kuti mukamuona munthu yemwe akumunyoza Allah amene yakupatsidwa zambiri, wallahi mudziwe kuti limene nditsoka la munthu amene ndi chiwonongeko chake. Munthu amene akunyoza Allah ndikupeza kazonena kuti iye akupatsidwa zambiri, ndi mayi amene akuphwanya malamulo a Allah koma Allah akungompatsa zambiri, chimene ndi chiwonongeko chake. Munthu amene musamamusiriki. Koma ambiri akumanyengeka ndiziti zakatona ife ali awaota chisilamu chimene chikwasaukitsa anapita ku college ya jeni pa university ya Malawi koma angolimbana ndi zitabu basi palibe chimene chikuwapindulitsa. Koma ndithu palibe chimene chingakatilowetse ife ku janna kupatulapo kumudzi wa Allah mtumiki wake chipembedzo chake cha Allah ndi kumapanga zimene Allah watilamula ndi mtumiki wake. Olo titakhala ndi zochepa mmoyo vuto palibe. Olo titatukwanidwa ulanda atatisala zimenezo zilibe ntchito. Koma raha chisangalalo cha alqalbi zili mu kuchita zimene mbuye wathu watani watilamula basi. Zili mu kuchepa kwa uchimo. Fa munthu amene ali ndi uchimo wochepetsetsa kwambiri timizineta kumudzi wa Allah kuti alikira chani uchimo. Kama qala ba'dhu salaf rahatul jismi fi qillati at-ta'am. Chisangalalo cha thupi chili mukudya pang'ono. Chisangalalo cha thupi chili mukudya chani pang'ono. Wa rahatul qalbi fi qillati al-atham. Komanso chisangalalo cha mtima au ruh mzimu ndiye ndi mukuchepekeredwa kwa machimo kumene munthu ali nako mzimu masangalalo. Wa rahatul lisan ndipo chisangalalo cha lilime fi qillati al-kalam ndiye ndi kuchepa kwa mawu amene munthu mayankhula pachani patsiku. Zonsezi munthu sungazidziwe ngati chipembedzo cha Allah sukuchidziwa. Ndiye apa ineyo ndakusambirani m'manja feminism yanuyi zili ndinu kuyitsatira imeneyo kapena zili ndinu kukhala patsogolo kuwauza yena kuti musatsatire zimenezi. Chisilamu ndi chophweka kuyankhula koma kuchipanga practice pamene pamagona usilamu. Tikoza kumayankhula chonchi kumavomereza koma tatiye ni background tipange ambiri amathawafu kanga tipalitie gas. Ndiye izizi za feminism izi mukakabwerera ukoko anthu amene mutaka kumali nawo izizi sakuzidziwa ndeni mukamakayankhula mukakhala ngati wamisala kaonekeni ngati wamisala pamaso pa anthu. Chifukwa masahaba radhiyallahu anhu kwa anthu amene adawapeza akufotokoza kuti mukadati mwamuona mmodzi wa iwo mukadayankhula inuyo anthu kuti amene ndi wamisala chifukwa zimene amachita potsatira Allah pamodzi ndi mtumiki wake. So kuli bwino munenede kuti ndinu wamisala inu sona basi kungopita ku college kubwerera ndikumakanena kuti mfuna ukwati inu ndeni misala. Yes akunene zimenezo pamene timanena kuti dini iyi mwamba kuimvetsetsa tsopano. Koma anthu osakunena simukupanga za dini. Anthu osakunena osakudana simukupanga za dini, mukupanga za anthu. Koma mukadzamba kupanga za dini za Allah subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi mtumiki wake mzakhani mayenemezo ochuluka munthawi inoyi osati munthawi ya maswahaba ndi matabi'in. Koma munthawi inoyi kupanga za Allah wa rasulihi ndi chinthu chimene chili cholemetsa kwambiri. Akuyankhula Abu Ali Fudail ibn Iyad pamene ankayankhula kwa Ibrahima ibn Nasri kunena kuti kaifa bika idha baqita ila zaman
shahadta fihi nasan uzakhala bwanji gadzakufikira iweyo nthawi pamene udzachitire umboni pakati pa anthu la yufarriquna baina alhaqqi walbatil asakusiyanitsa pakati pa bodza ndi chilungamo. Chilungamo ndi mkazi kukhala pati pa nyumba, bodza ndi mkazi kumutulutsa pa nyumba mapita kuti koyenda kwina kuli konse, limene ndi bodza. Mkazi kulemekeza mamuna wake huwa alhaq, chimenecho ni chilungamo. Mkazi kunyoza mamuna limene ndi bodza. Mamuna kutsogolera mkazi chimenecho ni chilungamo. Mkazi kutsogolera mamuna limene ndi bodza. Koma lero lino anthu sakusiyanitsa pakati pa zimenezi. Wala baina almu'min wal kafir, komanso pamene anthu adzalephere kusiyanitsa pakati pa wokhulupirira ndi wokanika. Lero lino asilamu ena zoti ndi asilamu chikungodziwa dzina chabe basi, koma ntchito zawo zosasiyana ndi kafir, zosasiyana ndi kafir. Komanso wala baina al-amini wal kha'in, anthu sadzatsa kusiyanitsa pakati pa munthu wachilungamo ndi munthu wabodza. Wala baina al-jahil wal alim, komanso sadzatsa kusiyanitsa pakati pa munthu wozindikira ndi munthu wosazindikira. Mbuli adzazitenga ngati zotani zozindikira, maulama adzatenga ngati ndi mbuli. Lero lino Sheikh Al-Fawzan akayankhula zonena kuti mkazi hijabu yakuyeneka kuvala ndi aneneza sakuzitenga. Kamunthu kena kamene kakuimba nyimbo manashidi kakunena kuti zakuliza kuti anthu akumvera kamene akuti hawa ndikuwezesa imani. Inu zoyankhula za munthu woimba manashidi ndi zoyankhula za Sheikh Al-Fawzan amene angakuthandize kukuwezesa imani nda. Ndi anthu akutenga za jahil kuzigwiritsira ntchito ndi kusiya za alim zikuchitika mu nthawi yathu. Wala yaarifuna maarufa, anthu sazidziwa zinthu zimene zili zabwino, komanso wala yunkiruna munkara, sazidalitsana zotani zoyipa. Ndi ineyo ndagwira ntchito yanga, wama alaina illa albalaghul mubin. Ife ndongofalitsa utenga, koma hidaya ili m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Izi kaya simuzigwirisira ntchito, kaya muzikavala matrauza kunjako, ine ndasamba m'manja eti. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سندي كuzanga dibali funso.